Machathung machayathung sori kosto twinai baksa, train o khitani twi rok problem, tai chathani kisa problem wnglaikha, tai sak hamya rok kisa problem wnglaikha. Omo hai kheno Greater Tipraland ni bagwi nai jotono omo hai jotono tekto jwngjal ni bisingtwi phano o hani bagwi tei dophani bagwi hinwi nai chini warriors rok omo hai khe thang phaimani bagwi nai borokno teibo paiphle paiphle hambai ma rio. Omo hai kheno chwng chini o hani bagwi dophani bagwi chwng omo hai kheno samung ma tanglainai. Delhi o Jantar Mantar o dhorna phaimani ulo norok tini phai sokpainai, phai sokpai tongo, phai tongo, tabuk Jirania o phai tongo. Ar jara serious kisa weak tongnai rokno chwng ambulance naharinai, ambulance bai khaiye Khumulwng hospital o Kherembaro chwng pathok rohorkha. Aro o Jirania o drop khlaikha, chini je oro khoroknwi rugi tongo. Borok belai kheno sak hamliya, borokno ambulance khlaiwi already ri rohorkha Kherembar hospital o. Tabuk phai tongo, Badharghat o phai hapai bainai. Chwng bong bagwi nai mai kisa arrange khlai laikha, tamni hinkhe borok miya rogo baksa mai machaya rok durbol bui phainai rok tongo. Thanai rokno naising laijak, tabukno phai sokpaikha train. Norok nugwi man tongkhna. Norok nugwi man tongkhna train hai sokpaijak. Train phai sokpaikha. Delhi thangnai rok phai sokpaikha. Norok nugwi man tongkhna. Joto rok lenglaijak. Jotono. Chwngno chwng lamsogo. Chwngno chwng lamsogo. Ei, sobaikha, sobaikha, oh, kaham da. Langkai, abe langkai. 5 tarik tei 6 tarik o Delhi o dhorna khaikha, boni yagulo kiphilwi tini o jaga o 12ta jora o phai sok phaikha. Ang bono personally tei chini mothani wngwi jotono hamjakma yapharo. Tani hinkhe Delhi o thangwi 1600, 1700 jona je movement khaimani chini Tiprasani bagwi, Greater Tipraland eba khe chini constitutional right ni bagwi je borok fight khaiwi khaimani omo jepho achieve wngnai, jepho manai, jotono Tiprasa lukurok borokno muitu khainai. Borok bo haino je movement khai phainai rok bo haino borok sak sakno proud feel khai manai je ulo chini mawi phaikho achievement wngkha hwnkhe borok bo sai manai, Delhi o ang bo ah jaga o tongmani hai. Tabok jora kunu response kwrwi, phiya ba chini bubagra netritwe chwng chini constitutional right chwng manai, omo chini poito tongo, joto Tiprasa lukurokni poito tongo. Chwng jedi thansa khe choba khaikha hinkhe, thansa khe choba khaimani kunu tabok swk jora bifol wngya kho, unsuccessful wngya kho. Nini chwng nugwi phaio, Bharatni Songbidhan o swijak kwrwino porjonto chwng je chwng netritwe thansa khe chini Tiprasa rok jephru movement khaio, aphuru chwng ADC mankha. Boni swkango bo chwng nugo Raja Maharaja ni amolo kuno sasok kwrwi je Tripura ha o phaiwi mechenani bagwi. Phiya ba chwng aswk 70-75 bosor romwi chwng party no torjak laiwi takhuk bai takhuk hamjakya wngwi kwthalaiya wngwi tini chwng aswk jora ungkulok o sok phaidi. Tabok chini bubagra netritwe chwng thansa wngkha, chwng tabok kwplai wngnai chini constitutional right chwng manai, omo chini poito tongo. Tani khe itihas si proof khai tongo je chwng thansa khe choba khai khe takswk jora kechen wngya. Ani bagwi ang borokno lamsok kha bai. Piyaj gwnang labo. Kok kwrwi piyaj gwnang. Kuti kaisa rwla. Bare bare, twi ni bagwi yang phai de. Jagwi mankha je Tripura ha-o bo Tiprasa rok tongo. Tiprasa rokni nangmani no borok bo sanani phaikha. Delhi government ni thani chini bwkhani kamani, chini nangmani no chwng sanani chwng then mankha. Aboni bagwi belai belai kheno chwng khak swrang laijak. Mwsa ya mwsa le wngsinai 2023 o borok jodi chini sanmani no roya wngkhai chwng aboni jobab rwnai hai se. Abo voting ni system ni bisingtwi tobo Tiprasa rok tabo 80% khlai jotono thansa wngmani jora, baki tongnai rokno chwng kobogo thansa o phaidi, chini mathai chini next generation ni bagwi chwng manai ni nango, Greater Tipraland belai kheno nango. Aboni bagwi chini journey tini kheno paithak journey, tabo chini journey bwskang 2023 ni bagwi chwng thangnai, abo chwng para para thangnai, chini borok rokno chwng sisa rwnai, sisa rwnai je chwng tabok le chwngbo phatar hani borok rok hai kheno chini manthai ni bagwi chwng bahaino lorai khlaiyani chwng 2023 o aboni bagwi ready mangnai, aboni jotoni thani chwng aban, jotoni thani aban yapha, aban khlaio, jotoni thani koyo, thansa wnglaidi, chwng chini manthai no mamani pore rajniti khlai lainai, rajniti khainani kwbangma jora tongo, abono chwng sanani muchungo belai belai kheno hambai. Chwng haino hai Tripura phaima kha, nirok bai malai phaima kha, kaham khe nirok belai kheno hambai. Ani bagwi chwng omo hai khe sacrifice khainai, chwng omo hai khe andolon. andolon ma khlainai, andolonni bisingtwi khlaino chini Greater Tipraland no chwng tubui ma phainai, Bubagrani bisingtwino o Greater Tipraland manani sombhob. Omo Bubagrani bisingtwi chwng thangmani achuklai train o ma thango. Chwng swkango IPFT ni phuru thang phuru to chwng waisa bino hango haino bolaiwi ri bolaiwi nai train ni swtwi swtwi ya latrine ni a jaga porjonto bowi akoi ma thango. Wng phero hwnkha hwnkhe Bubagrani netritwe thangmani hwnkhe achuklai kheno susto kheno chwng thanglaikha. Omo hai khe thangmani bisingtwi phano chini bororok onek train late delay wngmani bagwi nai chini bororok kosto kisa ma maikha. A kosto phano chini chwng kosto hiya, tamni himale chwng Greater Tipraland se manani nangnai, alada rajyo se manani nangnai. Aboni bagwi chini warriors rok, chini Bubagrani warriors rok, chwng jotono Bubagrani warriors, omo hai khe samung ma tangnai, norok khalokdi, tamo tangkhe chwng sacrifice ma khainai hani bagwi jotono bagwi.